Alhamdulillah. Wajib syukur endah niki entan saq jari umat Nabi Muhammad. Nah, apa ni bersyukur? Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Muhammad. Alhamdulillah, ya Allah, wah tekicanan tiang jari umat Nabi Muhammad. Nah, bilang kelemaq ni. Nah, saq pertama baru alhamdulillah ala nikmatil iman wal Islam. Saq kedua, alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Muhammad. Ya, kembe ampun wajib bersyukur niki jari umat Nabi Muhammad? Saq pertama, lamun umat saq julu niki qat'u maudhi'in najasah, demi naraq bakat najis leq kelambi, leq telkung, leq ketopong, ndeq kanggo tesucian siq wing niki, siq rinso, ndeq bau. Misal jilbab niki bakat siq najis wajib tepeleng. Peleng entan niki ndeq bau tesucian. Kereng menurut kesolah ni manjak juara dunia ya garan merek niki. Bakat siq najis niki tai apa jaga, mun peleng entan niki ndeq bau tepopoq. Nah, ye siq untung jari umat Nabi Muhammad. Beli rinso sikat sekali nyelem. Wah suci wah niki. Nah, lamun umat saq julu ndeq. Harus tepeleng mbe saq papahan bakat siq najis. Nah, bahkan tesebutan kena di dalam kitab Khasaisul Ummati Muhammadiyah niki, walau kana minal jismi, walau kana minal jismi, timaq jaq saq bakat siq najis nike awak, tejoq bakat siq najis wajib peleng niki. Ye ni tesebutan leq, ye bahasa ulama niki leq dalam kitab. Nah, araq dalam kitab Khasaisul Ummatil Muhammadiyah, kekhususan-kekhususan tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad. Ya, araq khusus-khusus saq tertentu. Saq pertama niki lamun umat saq julu qat'u maudhi'in najasah. Yang peleng mbe saq terbakat siq najis. Ye entan, lamun tiang pelungguh sami tinggal masukkan ke mesin cuci. Blender langsung ke waktu apa kadu, ndeq lelah-lelah menyikat. Laguq lelah payah dilah. Nah, payah listrik lain. Ndeq lelah nyikat, laguq lelah payah dilah. Ye kembe araq di dalam hadis riwayatan isiq Abu Daud. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik bersabda niki, "Kanu idza asaba," mereka niki Bani Israel, umat-umat saq terdahulu, "idza asabal baul," lamun araq kencing niki bakat, bahasa jasada ahaduhum, jadi sebagian anggota tubuh, qata'u ma asabahul baul minhum, wajib peleng mbe saq bakat isiq barang niki, barang najis niki, maraq peneq dan sebagainya. Nah, bahkan itu timaq jaq masjid. Masjid mangkin apa keramik doang. Nah, ye taoq naraq peneq misal lamun masa dulu wajib mengganti keramik saq papan saq bakat. Mangkin siram dua kali doang suci niki. Kecuali lamun nones, ampure niki hewan bawi kance acong niki ya. Nah, baru mughallazah jari. Nah, lamun masih peneq-peneq manusia niki siram sekali dua kali wah suci. Nanti gero suci. Nah, lamun masa dulu wajib congkel, nah, keramik niki ganti. Ndak ada mau dijual aja keramik kan. Wajib beli sekotak cuma sekian ganti. Iya taruh niki ya wajib bersyukur dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, musa kedua niki, nah, lamun umat Nabi saq julu niki adamu muakalatul haidi. Ndeq naraq bekakenan dengan saq haid, terutama saq jamaah bini inaq-inaq niki. Lamun wajib bersyukur niki. Sengaq umat saq julu saq nine, idza hadatil mar'atu fihim. Lamun araq dengan nine leq Bani Israel nike, atau umat-umat saq julu nike, haid. Lam yuakkaluha wa lam yukhalituha, ndeq kanggo mangan, ndeq kanggo nginem. Puase niki. Puase lamun haid, lamun mangkin, lamun haid ndeq puase. Tesiliq. Ndeq puase, ndeq sembahyang. Lamun umat saq julu, lamun haid, lamun ndeq tebeng bekeloran. Walam yusakinuha, niki saq paling berat. Walam yusakinuha fi baitin wahidin. Mun ndeq kanggo ndot kance selakiq niki leq bale sekeq. Nah, lamun umat Nabi Muhammad niki kanggo ndeq kebeq-kebeq, pokok ndaq kentuh saq leq antare pusat kance jengku niki. Lamun umaq saq julu bale pun harus due bedoe, dimin haid pindah bale julu. Ye entan niki. Makin ndeq. Nah, ndeq bani bahasa Jawa lalo, sengaq dia maraq bahasa ustaz niki masih bajang. Nah, ndeq mantap kene sama niki. Nah, saq ketelu niki, iqtidahu ashabil ma'asi minhum. Tetutupan, ndeq naraq aran tetutup-tutup aib. Nah, lamun umaq saq julu, idza adznaba dzanban. Lamun umaq saq julu nike gaweq dose, langsung lemaq aru, subuh-subuh nike leq lawang tetulis, nah, dengan ne wah gaweq zine misalne niki. Nauzubillah. Dengan ne wah maling, langsung leq lawang nike lamun ite ndeq. Lamun tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad nike araq aran nikmatus satr. Satrul uyub, tetutup aib-aib saq wah gaweq niki. Laula ni'matus satr ma tasafahan nas. Lamun ndeq naraq nikmat tertutup aib niki, ndeq naraq dengan mele salaman. Naraq dengan mele mas besalam kance ite. Lamun ndeq naraq aran nikmat tertutup aib, tesebut siq Allah Taala, timaq jaq wah gaweq ape jage kance due wah begibah. Nah, papuq nike bais apa-apa. Nah, misal tesebut. Sebut siq Allah Taala, lamun laeq ndeq, langsung leq lawang ni wah rosan batur. Ni wah kaken bangken batur, daging batur. Ini leq lawang, yang wajib bersyukur tepinaq jari umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Mun saq keempat nike, kelebihan umat Nabi Muhammad leman umat saq julu. Saq selanjut nike adalah at-ta'un adzabun 'alal umamis sabaqah. Lamun corona, maraq corona virus nike, lamun tepeteriq jok umat saq julu nike, ie jari azab. Ie jari azab. Lamun pelungguh sami ndeq jari rahmat. Sengaq kembeq, bahkan tersebut di dalam kitab, sai-sai mate, sai-sai nyembilinan isiq wabah, isiq corona, nah, termasuk dengan mate syahid, syahid akhirat. Syahid akhirat. Syahid nike araq telu. Syahid dunia akhirat, syahid dunia, syahid akhirat. Nah, syahid akhirat nike leq dunia ya biase ruan mate, biase tepandiq segale macem. Laguq leq akhirat kedudukan ie kance para syuhada dengan saq mate syahid. Ie derajat kedudukannya pada para syahid akhirat. Akhirat doang non syahid. Lamun salah sekeq dengan saq termasuk dengan syahid akhirat nike, dengan saq milenan leq masa pandemi. Dengan saq milenan leq masa covid nike. Dengan saq milenan leq masa pandemi covid nike termasuk ie penteparan rahmat jok ite. Jok tiang pelungguh sami. Agak dendeq saq omehan laloq lamun PPKM nike ape jari kene PPKM nike. Nike mangkin ite kepanjangan niki ni ape? Pemberlakuan pembatasan. Pemberlakuan pembatasan. Terus ape KM niki? Kegiatan masyarakat. Kegiatan masyarakat. Nah, tiang nikmat tau sebut doang. Membatuk-batuk niki simple setan PPKM niki. Pagi-pagi kepikiran menikah, saq jomblo-jomblo niki. Nah, saq bajang-bajang maraq tiang niki pagi-pagi kepikiran menikah maksudnya. Alhamdulillah, timaq jaq PPKM niki rahmat tiang pelungguh sami wabah niki. Nah, mudah-mudahan saq adin, saq jelap bae tecabut siq Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Nah. Mun saq kelime. Niki je penoq kelebihan-kelebihan, laguq niki mangkin lime sebentar. Nah, lamun mele tao saq selanjut niki jamaah, nah, lemaq pengajian sekali-sekali. Saq kelime jelo niki, tahrimu ba'dut thayyibat minal at'amah. Teharaman jok umat saq julu nike kandoq saq maiq-maiq. Kandoq saq belemaq. Saq araq lemun nike haram jok umat saq julu. Mangkin sampi, apalagi mangkin baru tinggal Lebaran haji. Kue jage nyer dah kita empat je. Laguq mangkin alhamdulillah tehalalan jok pelungguh sami. Lamun umat saq julu nike haram hukum. Nike yang berwajib bersyukur bilang kelemaq. Hal pertama, alhamdulillahi ala nikmatil imani wal Islam. Alhamdulillah masih tekicanan iman kance Islam. Saq kedue nike, alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Muhammad. Masih tekicanan jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, قال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم. Bemanik Allah Ta'ala jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقل رب زدني علما. Allah Ta'ala niki bemanik, berfirman jok Nabi dan pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakan, wahai Muhammad, رب زدني علما. Ya Allah, Neneq kaji, romboq tiang ilmu. Romboq tiang ilmu. Wajib niki, bahkan di dalam Al-Quran teanjuran kan doa, رب زدني علما. Romboq tiang ilmu, ya Allah. Romboq tiang ilmu. Sengaq kembeq ilmu niki, إذ هو أشرف الخصال وأرفع الخلال. Ilmu niki sesuatu salah sekeq saq paling mulie dengan saq bedoe ilmu. Nyampe tetep ade saq doe kene رب زدني علما. Mangkin niki alhamdulillah. Araq masih saq mele ngaji, laguq saq bajang niki kurangan niki ngaji. Kurangan ngaji. Sudah mandiri. Nggih. Ya, bahasa Allah Ta'ala di dalam hadis, saq paling tebenci siq Allah, saq paling tecinta siq Allah Ta'ala adalah bajang saq patuh. Sengaq mangkin jarang bajang saq patuh. Nah, mbe contoh maraq mangkin niki, ndeqman araq bajang. Nah, ndeqman araq bajang. Nah, saq wah merariq doang, nah, merariq toaq aran niki. Saq bajang niki jarang araq patuh, sengaq kembeq perasaan yang belo doang umur. Ya, basen Luqmanul Hakim, "لا تؤخر التوبة فإن الموت يأتي بغتة." Dendeq girang tunde-tunde taubat, sengaq mate nu girang ninjotan. Girang ninjotan mate niku. Baruq masih ngelewas-lewas selung-selung beq bareh bian tesiaran ke rumah. Maraq tiang baruq kah tebeng kepeng, ngantung amplop, baruq oleq pengajian, Ustaz. Baruq oleq pengajian, tebeng kepeng, ngantung amplop. Selung-selung nah, bila nah, ndeq taq tinjot lalo. Nah, ya, apa iye bahasa Luqmanul Hakim, "ولا تؤخر التوبة فإن الموت يأتي بغتة." Dendeq girang tunde tobat. Mate nike girang ninjotan, bahasa Luqmanul Hakim. وأرفع الخلال. Nah, tulak julu jok hadis saq baruq. Saq paling tedemenan siq Allah Ta'ala, saq paling tecinta nike adalah bajang saq mele patuh. Nah, sengaq mangkin jarang, nggak tao poroq nike bajang niki game online. Untung saq ndeq tao tiang. Nah, timaq jaq bedoe HP laguq ndeq tao. Nah, ndeq tao entan. Alhamdulillah, game online niki. Nah, iye, dong, pura araq sejak ke subuh game online. Nah, mulai mangkah subuh, leman kerok sembahyang subuh laguq kerok, leman mangkah subuh jangke jam 12. Terus mangan sembahyang malik, plek, tidem. Ampun, kadang-kadang mun saq araq sembahyang lah. Nah, gitu. Iya, ampun, iye saq tecinta gati siq Allah Ta'ala bajang saq mele patuh. Mun saq paling tegedekan siq Allah Ta'ala nike toaq saq ndeq mele patuh. Wah toaq, tadi lah bongkok masih bae demen ngelelus-lelus. Masih araq ngekel. Nike. Bahkan cimol kirian nie. Aru nang masih zaman kecimol, mangkin nah araq ya kecimol nike masa corona. Ndeq kanggo. Nah, bareh jam 5 ya nyongkol jam 2 wah saq berjam. Mun piaq berbeda, nah, sembahyang asar nike make up wah tebel. Mun yaq wudu nike gugur malik. Malik lelah. Nah. Nike. Iye saq paling tegedekan siq Allah Ta'ala ni wah toaq, mun ndeqman patuh. Menika alhamdulillah, entah saq pete, entah saq hadir majelis ilmu nike beleq gati pengaruh. Nah, sengaq kembeq, "لو كان ثواب مجالس العلم," seandainya berue pahale dengan saq pete ilmu nike saq hadir leq pengajian maraq nike, dengan saq jari presiden nike kawe nyantun jari presiden. Jari presiden, apalagi nak jari DPR. Bawaan malik si presiden, jari presiden. Turun leman jabatan si lalu pete ilmu jok pondok-pondok niki. Saking beleq, laguq ndeq serminan si para presiden niki. Sane naq serminan jaq. Paling juluq dari hadir leq tene man zohor masa nampak. Wa dzu suqin, dan juga orang dengan saq bedoe peken, jaq dempet warung juluq ampun ngaji. Sane naq gitaq si beleq pahale, si mulie pahale nampe ilmu, seng anggaq-anggaq ngaji nike iye saq paling amalan saq paling rapetan leq Allah Taala setelah amalan-amalan fardu, amalan-amalan wajib. Setelah amalan-amalan wajib nike saq paling rapetan leq Allah Taala nike pete ilmu, ngaji, tokol ngaji. Timaq jaq ngantok-ngantok kalau niki inaq-inaq ini. Nah, ngantok jaq lamun ndeq tiang ngisi jaq jauh galeng. Nike kempit. Selanggah ta. Hah? Mule saq penyakit tiang noh sama si panjang ini saq sakit ke. Menike kemuliaan dengan saq pete ilmu. Mangkin nike sampai masalah fadilah-fadilah dengan saq hadir di majelis ilmu doang. Dengan saq hadir-hadir ngaji nike apa fadilah? Apa fadilah dengan ngaji? Mangkin kebanyakan saq hadir leq pengajian-pengajian nike inaq-inaq doang. Inaq-inaq doang, amaq-amaq doang. Mun saq bajang nike ya si beleto belate. Ike mbe sengaq tiang bajang endah taoq kidang saq melet beleto belate. Nah, laguq mangkin tanggung jawab apa penoq laloq, gue dah sempet beleto belate. Nah, baruq sokol leq rorong leq sekolahan nike doang, wah. Lain nulis mikir, kanak-kanak nike ndeq naq sokol bareh. Ndeq naq cetek colok kan ngerokok sama mama ne. Sengaq nike ndeq kanggo ngerokok leq pondok. Nah, mangkin lamun dengan ambil nike enggak-enggak saq ilmu nike dah. Ye saq masih ngalir. Ngalir ojok epen nike, saq bedoe ilmu saq bermanfaat. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa tsalatsa. Lamun ambilnan dengan manusie nike lamun ambilnan petok amal-amalan nike kecuali araq telu. Saq pertame, shadaqatun jariyatun. Sedekah saq entan saq nyugulan kepeng juk masjid, entan saq nyugulan kepeng juk pondok, kadu milu pembangunan. Berpartisipasi juk pembangunan masjid, pembangunan musala, pembangunan pondok pesantren nike tetep ngalir selama masih tekadu. Selama masih tekadu. Ilmu saq bermanfaat. Jangke eraq piran saq masih teamalan ilmu saq siq ajahan nike masih mauq pahale leq tu. Mun saq ketelu, wa waladun shalihun yad'u lah. Kanak saq bije saq pacu, saq soleh, do'ean juk pedare inaq pedare amaq. Anak berembe-rembe ke durhake juk dengan toaq pas masih idup, mulaku pas sampai nike tetep istighfaran dengan toaq, tetep kirim Fatihah termasuk dengan birrul walidain. Dengan saq berbakti juk dengan toaq, timaq nyalai si lengkak-lengkak. Mudahan saq ndeq naraq mangkin. Telengkak si bije, araq saq telengkak si bije nike jaq inaq. Araq. Ndeq bae ya doa lengi. Timaq jaq berembe-rembe entan. Sengaq du'aul walidain li waladihi ka du'aun nabi li ummatihi. Doe dengan toaq juk anak nike ndeq bine maraq doe nabi juk umat si mujarab. Mustajab gati. Doe dengan toaq juk anak. Nah, laguq kadang girang, nah, mudahan bae saq pelamperan dia mau sogel. Ngone-ngone tetun pelamperan, ndeq langsung tekabul, laguq la tong pelamperan, Pak. Nike itu bahaya doe dengan toaq. Nah, berbeda dari satu doa si bije jari, timaq saq ambilnan nike pondokan, mondok. Mondok. Ndeq gampang promosian pondok nike leq Bali, cuma ngaji wah mbe taoq niki, yang penting ngaji. Bahkan saq lulus-lulus niki, saq kelas 3, araq saq ndeq mele lanjutan aliyah leq pondok. Ndeq kembe-kembe, pokok ndaq tamat SMA. Pokok ndaq tamat SMA, pokok ndaq engkah mondok, ndaq engkah ngaji. Nah, sengaq enggak-enggak niki kewajiban saq leman. Baruq lahir jangke tame kubur niki masih wajib pete ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Pete ilmu no leman masih tumbak, leman masih leq giong jangke toh tame kubur. Iye pesen juk adiq-adiq nike bije jari tiang pelungguh sami saq leq pondok. Timaq jangkah mondok leq te, laguq pokok saq mondok tetep. Mbe pun juaq to ngaji leq TPQ, leq TPQ nike. Sengaq kembe, adeq saq araq jari doa dengan toaq, tao bacaan Fatihah, tao milah hadratin Nabi. Nah, maraq nike. Ye entan nike jamaah pondokan. Mun mah bije jari pelungguh sami mondok, terancaran rezeki insyaallah taala. Sebab saq mondok nie leq to cuma jaq koreng-koreng leq pondok. Nah, pelungguh sami lancar rezeki leq bale. Ye basen leq dalem hadis, "Man talabal ilma taqabbalallahu birizqihi." Sai-sai pete ilmu nike temuraqan rezeki, tetanggung rezeki insyaallah taala. Tetanggung rezeki insyaallah taala. Ndeq nape ya dengan pete ilmu doang nike tetanggung rezeki jamaah. Nah, timaq jaq ndeq pete ilmu laguq tetanggung rezeki masih. Sengaq ie basen Allah Taala di dalem Al-Quran. Selapuq tetanggung rezeki laguq tanggungan nike tanggungan umum. Nah, selapuq tebeng pade 1000-1000. Laguq demen araq mondok, kan, mesaq side 10.000. Nah, maraq nike araq tanggungan khusus. Jekaq mondok, lamun araq bije jari pelungguh sami saq mondok. Nah, cuma pelungguh sami saq leq bale nike jari perantara. Nah, perantara leman dateng rezeki jokaq bije jari pelungguh sami. Nah, mun nike ilmu nike enggaq-enggaq saq teadeqan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggaq-enggaq saq teadeqan isiq nabi-nabi, para nabi. Nah, sopoq jelo Abu Hurairah nike lampaq leq peken leq Madinah. Nah, diminah lampaq leq peken Madinah, mun nganjeng leq meje peken nike taoq toloq buah-buahan. Ya ahlas suq, eh, dengan saq leq peken ni. Nabi itu nike bagi warisan, angkaq ente ngingah-ngingah leq te bedagang poroq. Nabi nike bagi warisan, angkaq leq te masih bedagang. Tinjot dengan saq leq peken. Lembe taoq bebagi Rasulullah. Tu leq masjid, basen Abu Hurairah. Langsung lampaq ojok masjid dengan-dengan saq leq peken, nyangke lupaq dagangan itu. Saq nyangke nawar, tawar-menawar, nyangke beregaq, lupaq beregaq. Siq pelai. Ojok Rasulullah saq leq masjid. Mun diminah dateng masjid, ndeq naraq ape-ape dait, ndeq to mun tulak momeh. Siq lekaq, side Abu Hurairah. Siq majaqan. Ha, ampure niki kasar base lekaq niki. Siq majaqan karan Abu Hurairah. Ha, ndaraq bae ape-ape tebagi leq masjid. Gerah ndaraq gitaq dengan sai-sai to, basen Abu Hurairah. Enggaq nike jaq dengan saq sembahyang, kance dengan saq bace Al-Quran, kance dengan saq bahas halal haram, berajah halal haram, berajah fikih nike. Enggaq, nah, ie wah anu warisan Rasulullah, basen. Angkaq ndeq bait, basen. Kebeng-beng jari dengan saq leq peken, sengaq di dalam hadis, leq dalam hadis tesebutan, "Innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wa dirhaman, wa innama waratsul ilma." Enggaq-enggaq saq ndeq nape rupiah tewarisan siq Nabi. Ndeq nape kepeng, ndeq nape kepeng benang teadeqan siq Nabi. Enggaq-enggaq teadeqan adalah ilmu. Mangkin jamaah inaq amaq adeq saq suruq ngaji. Ngaji bije pelungguh sami. Leq TPQ kah, leq diniyah-diniyah paling rapet lamun ndeq. Ndaraq jari antar luar lamun mondok ojok jaoq laloq. Ah, leq rapet-rapet nike tesuruq ngaji. Sengaq leq setiap gubuk pasti araq leq pengajian, araq TPQ. Pasti araq TPQ taoq dengan ngaji. Sengaq kembeq araq sopoq mame dengan, araq sopoq mame tame ojok gubuk. Mame nike alim. Siq paran terus isin gubuk nike ie tao doang ilmu. Maka-maka tame kebetulan pas tame nike araq dengan mate, araq dengan bilenan. Nah, akhir dengan saq alim saq milu peririq mayit nike ndeq mele jari julu sengaq saq dengan luah. Nah, maka-maka aneh side wah saq dengan dalem jari pandiq. Nah, mudah nike mandiqan, pandiq mayit nike, teriq mayit nike, ojok got nike leq teriq. Begelombong leq kasur, ndeq toq entan. Ndeq toq entan kepian dengan pandiq mayit. Nah, teriq leman kasur sarir, base Arab nike leq kasur saq taoq mandiqan, leq ranjang saq taoq mandiqan nike begelombong. Ndeq toq entan. Betul, leq got nike taoq teriq. Nah, mun ie begigit, berembe ape yaq kuni nani? Leq jamaah, maka-maka bukaq, Ya ayyuhan nas, syukur-syukur niki dengan saq ndeq tao bani mayit. Mayyitukum hadza waliyyun min awliyaillah. Mayit ni salah sekeq wali leman wali Allah. Wah tebait siq malaikat to leq langit, lain nie jari peririq, nie jari pandiq, nie jari tukaq. Padahal leq got nike taon teriq, sengaq saq ndeq tao ie jari nalesan. Wali mayit nike. Maksud. Wah tebait siq malaikat. Nah, ternyata leq got nike taon nyelongken. Ndeq taoq tan dengan pandiq mayit, ie pun wajib hukum adeq saq pondokan-pondokan, pengaji. Adeq saq ndaq jari ngelelus-lelus doang. Wa qad warada, di dalam hadis yang disebutkan, annad dunya, sungguhnya dunia, dunia maraq tan saq mobil, motor nike dunia, kelambi solah, HP nike dunia. Yu'tihallahu man yuhibbu wa man la yuhib. Tebeng siq Allah Taala juk dengan saq cintai siq Allah Taala maupun saq ndeq cintai. Nah, bahkan dengan kafir nike tegedekah siq Allah Taala laguq sugihan nie. Nah, ie tan dunia tebeng siq Allah Taala. Lamun ilmu ndeq, wala yu'til ilma illa man yuhibbuhu minal abrar. Kecuali lamun ilmu nike ndeq nyaq tebeng kecuali dengan saq tecintai siq Allah Taala. Maraq pelungguh sami saq wah berusahe dateng ngaji timaq jaq keadaan kadang ie terpakse. Nah, nike kembe terpakse bejulu lemaq ujung-ujung ikhlas jari. Nah, kadang ie ndeq alasan, ndeqman ikhlas ite ni. Mudah nyampe makom ikhlas nike sulit. Nah, sengaq tiang baruq pondok pertame ndeq ikhlas idang, terpakse idang beduduk. Ngoneq-ngoneq saking terbiasa terpakse nike ikhlas jari. Bahkan lamun ndeq doang, maraq idap salaq gadis idap ndeq, saq ndeq duduk. Terpakse leman awal nike yang berasa ikhlas. Termasuk dengan-dengan saq nike, dengan-dengan saq alhamdulillah tekicanan sempet timaq jaq panas benting-enting. Panas benting-enting sempet lampaq ie dateng hadir leq pengajian niki. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an. Dan diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya. Nah, baruq sampun jang bacaan hadis saq kene, saq Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda nike, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa tsalasatun." Kecuali hal telu. Jari jaq petoq timaq jaq dengan nike leq kubur saq telu. Ah, mangkin jaq pebeloq nike saq telu nike jari pituq. Araq sopoq hadis dateng leman Abu Hurairah. Man sab'un yajri lil abdi ajruhunna ba'da mautihi. Pituq, basen Rasulullah, pituq saq ngelek, yajri nike ngelek. Yajri ngelek juk hambe saq wah mate, saq sampun belenan, pituq. Wa huwa fi qabrihi, timaq jaq nie leq dalem kubur. Nah, timaq jaq wah ambun laos. Ambun akah laos, hambe ie bahase toaq nike. Akah laos hambe. Wah leq dalem kubur laguq masih doang ngelek. Wah jari tanaq leq kubur laguq masih doang ngelek pahale. Araq pituq, mudahan saq araq salah sekeq nike leq jamaah. Mudahan saq araq salah sekeq. Mudahan nike, mudahan saq araq salah sekeq. Sekeq doang nike cukup jari jelo kiamat jaq ngalir nike. Saq pertame, man 'allama ilman. Maraq saq wah baruq saq wah liwat, al ilmu yuntafa'u bihi. Hadis saq lain. Lamun saq lain nike man 'allama ilman. Dengan saq ajahan sopoq ilmu. Ngajahan ilmu nike saq paling berjase leq dengan nike dengan saq ajahan Iqra. Ngajah Iqra, ngajah Al-Qur'an nike. Ie saq paling berjase. Nah, laguq mangkin bije tiang pelungguh sami nike lamun ngajah Al-Qur'an, lamun ndeq terlalu teawasi nike, jot dengan lalu bau. Suruq lu ngaji, nyambut dengan lalu rengge. Nah, ie entan nike lamun leq bale, mudahan saq nike jaq ndaraq, niki jaq ndaraq. Leq bale jaq ie entan saq kodeq-kodeq nike. Suruq lu ngaji, lamun ndeq tekontrol, belayangan boroq. Nah, ie boroq, mancing boroq. Padahal ngaji ni tesuruq hingga sasar nike. Ngaji Al-Qur'an. Nah, ie paling penting, sengaq nike teparan nike pondasi. Pondasi jok jaq ngaji kitab dan segala macam. Ya, apa paling beleq jasa nike dengan saq ngajahan Iqra, ngajahan Al-Quran. Jadi remehan angkaq nike dengan saq ngaji-ngaji Iqra, ngaji Al-Quran. Tafsir yang baca ni mauq pahala ya. Sengaq nie saq ngajahan Iqra, ngajahan Al-Quran. Nah, ye saq pertama. Saq kedua, ajra nahran, dengan saq pinaq bangket jari telabah. Misal bangket di atasan dengan saq di bawah yang ngaro nike penting sekediq araq sejengkal nike peliwat aiq doang. Selama masih tekadu aiq nike masih tetep ngelek pahala juk pelungguh sami. Tiang pelungguh sami saq wah bilenan. Misal saq wah bilenan nike. Dia telabah saq tekadu nike selama masih tekadu, laguq nike sejengkal doang pelit. Bahkan tanaq nike. Mungkin secara aja semeton saling tama di persidangan nike. Ya rebutan tanaq, mun sejengkal dia rakyat jauh. Senggem bahkan sejengkal, senggem dia jauh nike di kubur. Senggem. Atau setas encong nike, araq tas emas. Teseretan, kudi ya boleh. Ndeq araq yaq tejauq nike juk dalem kubur. Nah, laguq mangkin ie terebutan-rebutan doang, padahal ndeq tiaq jauq. Nah, mun sedekahan jari telabah, kadu peliwat aiq juk dengan saq ngaro leq bawaq nike tetep ngelek pahale juk kepeng bangket. Ie saq kedue. Saq ketelu, au hafara bi'ran. Dengan saq pinaq sumur. Selama tebait aiq sumur nike tetep ngalir pahale. Tekadu nginem, tekadu mupuq mecaq. Selama masih tebait siq dengan lain, tetep mauq pahale. Saq keempat, au gharasa nakhlan. Nah, lamun nakhlan nike bahasa Arab arti nike kurme, dengan saq talet kurme. Nah, lamun di Lombok dengan araq kurme, timaq ie talet nyiuh pade kene nike. Nyiuh. Nah, angkaq lamun araq dengan baru-baru tiwoq luar pare, baru kepengitan pade nike dendeq siuh laloq kade eno. Sengaq ie jari sedekah dan. Nah, buluan talet paoq, palet talet nike, timaq jaq bukal kaken tetep mauq pahale. Tetep mauq pahale. Timaq jaq bukal, timaq jaq kedit-kedit nike jari kaken buaq saq siq talet. Angkaq lamun leq pare dendeq siuh laloq. Dendeq siuh laloq leq pare nike. Nah, laguq kance non karo belah kance nike baru nak ngerapek. Sedekah nike, sedekah. Laguq mangkin tali siq betangan kadu. Mun toloqan belek saq toloqan batu, weh, mun gerik. Ie entan nike. Dendeq siuh. Ah, laguq mun saq 10, 15 saq dendeq siuh, laguq ndeq kance karo belah kada siuh laguq bener. Nah, saq mane ni bekarung biase jari nas karung jari besi kedit. Nah. Mangkin nike araq amal-amalan. Araq amalan lamun dengan adeq saq ndeq tetotoq pare siq kedit. Nah, mauq almarhum bapaq nike laeq. Nah, laguq lemaq pas sebelah nike. Lanjut. Au bana masjidan. Nah, adeq saq penasaran nike. Nah, adeq saq pesilaq malik. Nah. Talet kacang. Ah, lemaq nike ndeq jauq, sengaq nike catetan nike. Sengaq harus diijazahan tan. Oh, wah, hingga senang nike ngerampek. Kacang. Anu, wong deman kacang makin musim kemarau. Saq selanjut nike au bana masjidan atau dengan nike mauq pinaq masjid. Nah, laguq biase mangkin saq mame doang pinaq masjid. Nah, araq saq nike tao tegel cepang nike. Nah, ngecor eleq. Kepeng eleq kadang, ya. Nggih. Nah, ndeq saq tegel cepang laguq lenan eleq. Nah, termasuk nike dengan bana masjid, dengan saq bangun masjid nike teparan. Nah, jadi setiap masjid nike masih tekadu ngalir pahale pelungguh sami. Au waratha mushafan, atau dengan nike mauq sedekahan mushaf nike Al-Qur'an. Nah, misal sedekahan Al-Qur'an, pedaren baloq, pedaren papuq, pedaren inaq amaq, sumbangan jok santren atau musala-musala nike, mana-mana araq lime. Selama te baca Al-Quran nike, saq niatan jok pedare ninaq, pedare papuq, pedare baloq nike ngalir pahale demi te baca. Setiap huruf ngalir, setiap huruf. Ya, saq terakhir, au taraka waladan yastaghfiru lahu. Maraq saq baruq hadis saq julu, wa waladun salihun yad'u lah. Atau dengan anak saq soleh. Nah, lamun di hadis saq niki, au taraka waladan yastaghfiru lahu. Atau dengan nike adeq bije saq nginingan istighfar jok Allah Ta'ala. Tetep tebeng istighfar jok Allah Ta'ala. Nah, mungkin araq sekeq saq inget amal-amalan tapi si bapaq. Nah, di dalam hadis nike, sai-sai baca lamun dengah bang nike, marhaban bil qailina adlan wa bis salati marhaban wa sahlan. Nah, niki ye beleq gati fadilah niki dengan saq baca marhaban bil qailina adlan wa bis salati marhaban wa sahlan. Apa fadilah niki? Ya teangkat 100 derajat pelungguh sami. Di derajat di penyermin di sisi Allah Ta'ala, derajat pelungguh sami nike taek 10 derajat. Nah, mun teteh terhapus 100 dosa salaq. Dosa salaq saq berembe, dosa salaq saq jok Allah Ta'ala yang terhapus gara-gara saq baca hal saq baruq. Mun teromboq 100 kebaikan pahala. Tapi catatan itu di buku catatan nike pahala 100 kebaikan. Apa marhaban bil qailina adlan wa bis salati marhaban wa sahlan. Apa nike, Inaq? Ndeq apal. Marhab, kayak sekali. Marhaban bil qailina adlan wa bis salati marhaban wa sahlan. Nah, niki araq enam kata. Marhaban bil qailina adlan wa bis salati marhaban wa sahlan. Mungkin jamaah saq di Ponaning niki sampun tebeng si bapaq. Laguq malik jaq tekenang dari saq inget. Araq jaq nike adeq saq ndeq jelap rupa nike araq amal-amalan masih inaq. Adeq saq sengkat terang ingetan, adeq saq kuat memori. Nah, laun kadang saking maraq papuq nike saq leq bale, saq leman inaq nike, ndeq tandaq. Dateng jaq besalam lebaran, "Wih, sai kamu?" nike. Ya Allah, papuq ini sedih tidak banget, saq ndeq tetandaq si papuq. Nah, mun berembe nike adeq saq ndeq jelap, telah amalan nike araq amal-amalan di dalam hadis. Leq kaul Imam Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Telu amal-amalan dengan adeq saq sengkat lupaq. Lanjutan mangkin atau ndeq ni? Saya kali semendaq gati ya sembahyang asar. Nah, lanjutan ke sekediq. Saq pertama nike as-siwaku. As-siwaku, rajin-rajin besiwak. Mbe aran siwak nike araq kayu araq nike pada nike. Sugi lamun bahasa leq nike. Lamun leq bale bani kena sugi. Sengaq araq sai nike sugi aran. Mun leq bani kena bahasa sugi siwak, lamun niki manya ngerti jamaah nike. Nah, saya kembe araq sinaq sai nike aran sugi. Mun leq bani sebelah kena sugi, siwak. Saq pertama siwak. Apa hukum siwak nike? Wa yundabu siwak fi kulli halin. Siwak nike tesunahang leq berembe pun juaq keadaan. Nah, nyengke tokol-tokol jauq siwak, kosok. Tesunahang leq selapuq hal. Laguq araq taoq saq tesunahang santer siq tesunahang. Saq pertama, lamun jaq pas sembahyang. Ya, bahasa nak bersabda Rasulullah, lamun jaq ndeq beratan jok umatmu, ya kewajiban siwak, saking bagus. Rakaatani bis siwak, dua rakaat kadu siwak, lebih bagus, lebih tercinta siq Allah Taala daripada 70 rakaat ndeq kadu siwak. Bukan ndeq osok, kak, dua kali be cukup. Ndeq nambah kadu kayu nike doang, ampun nambah barang besiwak. Siwak nike lamun takrif nike menggosok. Lamun takrif nike secara syariat nike siwak menggosok dengan sesuatu yang kasar. Nanti manjak ujung kelamin nike kadu gosok. Sekali, cukup sekali niatan siwak. Dene yang order, bener, nak kadu kelambi. Daun kuning milu kelambi. Niki. Ya siwak. Nah, timaq jaq kadu ujung kelamin niki kadu osok sekediq sekali. Mun niatan siwak. Pas saya sembahyang. Nah, ye taoq saq sanget kesunahan. Piran taoq wajib, araq taoq wajib niki siwak niki. Saq pertame lamun benazar ye besiwak. Oh, lemaq mau beli bangket saq lime are dia jaq besiwak tetep. Oh, wajib hukum siwak niki kah sunah. Oh, mau beli kereng saq nyeleng tu jaq besiwak tetep di mika sembahyang. Wajib dari hukum siwak. Contoh niki tiang jadi ka benazar maraq niki. Contoh niki. Wajib hukum besiwak lamun nazar. Menah taoq wajib, pas saya bejumat, lamun naraq bau, naraq bau, wah pas lalu embung niki ya bejumat, wajib hukum besiwak, wah kah sunah. Saya kembeq lamun ndeq husuk dengan saq leq samping, jaq dengan khutbah. Masih meni ben nini husuk dengan khutbah. Wajib hukum. Araq endah taoq saq teharaman niki, araq taoq saq makruh. Piran taoq makruh siwak niki? Nah, ba'da zawali syamsi fis saumi. Lamun dengan nus puase, makruh hukum dimit engkah zohor taoq besiwak atau besikat gigi. Nah, sikat gigi entan misal kanggo niki sikat gigi mun niatan entan besiwak. Adeq saq ndeq sekat lupe. Ye kene siwak niki sikat gigi, bersih gigi. Nah, mun piran taoq haram siwak niki endah? Mun siwak niki haram lamun kadu siwak dengan. Lamun siwak dengan saq ndeq naraq izin. Nah, siwak dengan pite sunah, laguq ternyate ndeq teizinan siq ipin, haram jari hukum. Baruq tambah sunah maraq dose, niki. Ye taoq haram siwak. Mun saq kedue, amalan adeq saq sekat lupe niki adalah puase, as-saumu. Ye base Sayyidina Ali. Puase. Puase saq paling tedemenan siq Allah Taala niki puase Nabi Daud. Puase Nabi Daud niki mangkin puase lemaq bebuke. Nah, lalang sejelo. Puase Nabi Daud. Mun saq ketelu niki qiraatul Quran, bace Al-Quran. Kuatan bace Al-Quran, ya ampun saq sekat lupe ya ni. Memori niki kuat. Fadilah-fadilah bace Quran niki penuh. Makin jaq tulisan niki marhaban bil qailina itu. Ulang. Niki lamun hal-hal maraq niki berbeda taoq hadir leq pengajian. Leq pengajian-pengajian leq TPQ-TPQ niki hadir. Alhamdulillah, timaq jaq araq bajang. Begaq lilitan niki begigit sebenarnya ndeqman biase sengaq. Laeq pas masih mondok niki tesuruq tamrinul muhadarah araq niki inaq latihan pidato. Tiang lamun tesuruq araq doang penyakit kebetulan niki sakit tiang, sakit otak, ndeq tao mau hadir, jadi tao mau tampil. Mangkin selung-selung tesuruq. Nah, leq pengajian, leq bale. Timaq jaq begigit-gigit, bekasar-kasar masih. Bismillah. Nah, alhamdulillah, sengaq araq kisah niki sopoq tuan guru. Sengaq saq curhat niki ojok guru saq leq sesele. Mamiq ndeq bani, ya tesuruq pidato. Ndeq semel lawan paleng keleq julu. Nah, ndeq kembe timaq jaq paleng, pokok saq tekel mik keleq julu. Timaq jaq tekeleleqan mase. Laguq iniq kaq semel, araq sopoq kisah tekisahang siq guru niki araq tuan guru laeq leq Sayang-Sayang. Mangkin jamaah sampai ribuan, puluhan ribu. Pas saya pidato sepemilinan abah, basen mamiq niki leq sesele. Nun tegel mik, "Assalamualaikum," plok, paleng. Paleng. Muq di dalem paleng nike, pas ndeq sadar niki, tetelaiq siq almarhum bapak, almarhum abah. Mulai tu termenangis-nangisan. Nah, aran abah nike tuan guru. Dateng leq pas saq paleng. Ape aran yaq sampean? Bismillahirrahmanirrahim doang mah julu. Nun tegel mik, "Assalamualaikum," salam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wassalamualaikum warahmatullahi." Enggak sih sampean nike bismillah nike doang julu. Mun tiang timaq jaq begigit-gigit, tekus nike wah basaq idap kelambi, di dalem sileger. Araq jaq, uni nike. Laeq pas saq pertame nike terleger. Mun mangkin ya alhamdulillah, wah begaq biase. Ya, enggak, bahasa jamaah timaq jaq kasar-kasar, wah. Bi anak, bahasa timaq jaq kasar-kasar, araq jaq lamun leq bale nike inaq-inaq doang. Dengan rapet, dengan rapet doang. Mangkin niki tumen pertama kali tiang sugul jok halai pengajian almarhum bapak lai. Pertama kali niki leq bawaq nani. Nyampe saq tinjot lalo biar nyampe jam 2 jadi tidak bisa melengu apa ya sampean leq aru. Ndeq siapa geget tu. Silakan. Sampai asar jam. Jam 3.40. Sampai azan. Alhamdulillah, makin tinggal 10 menit nih. Kali 10 menit. Oh, pas itu ya sampean nih, kali 10 menit. Nah, maraq saq baruq hadis dari Rasulullah, "Man talabal ilma takaffalallahu birizqihi." Sai-sai saq pete ilmu yaq tetanggung siq Allah Taala rezeki. Muq araq sebab-sebab lain nike Imam Syafi'i bebase di dalam kitab, "Arba'atun tujallibur rizqi." Empat saq ben rezeki no jelap dateng, maksud Imam Syafi'i. Empat hal saq ben rezeki jelap dateng. Nah, ni banyak wah nuntut ilmu, malik gawe sapa nike sere jelap dateng. Nah, sengaq manusia rata-rata ndaraq dia mele sugih. Nah, tiang nang mele masih sugih. Nah, lapuq dengan mele sugih. Saq pertame, qiyamul lail. Tahajud. Tahajud. Seka saran tahajud nike, apalagi makin musim menyet. Musim menyet. Mudah meleku maraq gayas nike ndaraq bau ganggu. Nah, maraq gayas nike ndaraq meleku, apalagi qiyamul lail, subuh doang kadang-kadang siq perah tidak ya udu, siq musim menyet. Biasa musim kemarau nike, musim gero nike, musim menyet. Kita menyet lalu. Ini saq pertame, bahasa Imam Syafi'i. Sembahyang tahajud. Saq kedue, wa kasratul istighfari, wa kasratul istighfaru bil ashari. Penoqan dan istighfar. Bahasa Imam Syafi'i. Saq kedue, are saq lancar rezeki nike kuatan dan istighfar. Penoq fadilah-fadilah istighfar nike, aku pernah sebutan makin ndeq naraq jari konsep kaq pengajian selanjutne nike. Jadi ndeq naraq, araq sebagian saq ndeq mele sebutan, sengaje ndeq mele sebutan, dari saq araq lemaq jauh. Lamun langsung sebeh makin, apa jauh lemaq. Dasar palang udah julu. Ye, saq kedue nike. Saq ketelu, wa tuahidu shadaqah, kuatan nambah sedekah. Nah, belanja jonjok 2000 lan bije jari saq lito late bai, termasuk sedekah nike. Termasuk sedekah. Dan apa yang dimi jaq masjid beng sejuta ya lah sedekah, dan apa maraq nike. Cukup beng 2000 tetep, jok bai saq belito belate, balik jaq sekolah pas sekolah, beng 5000, 10, 20. Nah, termasuk leman sedekah. Saq terakhir adalah wa dzikru awwalun nahari wa akhirihi. Ade saq berzikir leq pembukaan jelo. Nah, leq waktu kelemaq nike zikir kance leq akhir pas magrib. Subuh kance magrib nike penoqan zikir. Penoqan zikir, penoqan mengingat jok Allah Taala. Ye saq terakhir, saq keempat. Muq saq keempat, saq empat nike araq masih lawanan. Wa arba'atun tamna'ur rizq. Saq empat endah araq saq beng pintu rezeki nike tertutup. Saq mencegah dateng rezeki araq empat masih. Bahasa Imam Syafi'i. Saq pertame, naumus subhah. Dengan saq tidem waktu subuh, setelah subuh. Nah, saq pertame baruq penoqan zikir, bahasa Imam Syafi'i, waktu subuh kance magrib. Laguq lamun tidem, itu tertutup rezeki hingga subuh, hingga sembahyang subuh. Nah, nggih, ndeq napa masalah sembahyang, nggih, saq tidem setelah subuh. Tidem setelah subuh. Nah, hingga sembahyang napa saq tidem malik jam penyemut niki, ye sampai rezeki tertutup, tercegah niki. Biase nagaq lamun inaq-inaq mun hingga subuh, beli api, baru hari sadar tidem. Nah. Laguq wah jari apa-apa niki. Nasi kanduk wah jari. Ah, lamun meno ya tu maja lampaq-lampaq ni julun bale niki, pokok saq adeh menahan sekali apa tidem malik. Apa mesare malik. Ah. Saq kedue nike wa qillatus shalah. Ye jarang sembahyang, jarang sembahyang. Nah, salat. As-shalah nike bahasa Arab. Ye kembeq ampun teparan as-shalah? As-shalah nike asal katanya silatun. Amun leq bahasa Indonesia silatun nike penghubung artine. Penghubung artine nike, penghubung leman ite tiang pelungguh sami saq jari hamba, penghubung ojok Neneq Kaji saq kuase. Nah, إذا قطع الصلاة, lamun sembahyang petoq, انقطعت تلك الصلة, petoq endah penghubung ojok Allah Taala. Di bahasa dalam kitab. Mun sembahyang nike ye paling juluq ye tehisab leq akhirat. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة. Saq pertame kali terekeng siq Allah Taala lemaq leq jelo kiamat, الصلاة, sembahyang. إذا صلحت صلح سائر عمله. Lamun solah sembahyang, solah selapuq amal-amalan, sedekah teterimaq, haji teterimaq, zakat teterimaq, kurban teterimaq, gara-gara sembahyang saq solah. وإذا فسدت فسد سائر عمله. Lamun sembahyang sede, sede selapuq, percume zakat, percume haji. Ndeq naraq istilah dengan haji 10 kali teparan rajin. Laguq ndeq taek berjamaah. Mbe saq dengan saq taek rajin berjamaah niki, saq teparan rajin leq gubuk niki, ndeq napi saq kuat haji. Araq saq jangke 10 kali lalo haji laguq masjid ndeq no hambu. Ndeq teparan rajin. Sengaq kembe sembahyang nike doang jari penentu sopoq hamba ite, tiang pelungguh sami jari penentu nike sembahyang. Timaq jaq kurban nike 100, bembeq 100 sin dampah. Lamun sembahyang ndeq nini teparan rajin siq jamaah sembahyang. Ye saq kedue, saq beng rezeki nike kurang lancar. وقلة الصلاة, jarang sembahyang. Saq ketelu, kance keempat nike الكسل والخيانة. Males, enggak pur rebahan. Rebahan. Rebahan santuy. Biase saq bajang nike rebahan dah pur. Mbe rebahan nike begelaq. Begelaq. Ndeq saq sampe tidem laguq begelaq, wah, ndeq rayan pur. Begelaq semendaq jangke pendaq. Nah, nike. Begelaq semendaq laguq jangke pendaq nike, jangke sakit ke. Nah. Saq terakhir adalah والخيانة, girang berkhianat. Kene ndeq kabe cerite, kabe becerite, laguq dateng tu becerite. Nah, nike aran khianat. Berkhianat jok batur. Nah, ndeq kabe ye anu bocoran rahasie, laguq bareh dateng tu. Nah, inaq ni wah mene sing bocoran masih. Nah, barang nike aran khianat. Wah berjanji laguq ndeq tepati janji. Mbe aran khianat, ada maksud utang tanggal semene laguq lolos bae tanggal saq wah betuan. Termasuk khianat. Ya, pun rezeki sene ndeq lancar dengan desa utang saq wah tepatan tanggal, lemaq tanggal 10, sahur. Yang ke tanggal 15, hati-hati ndeqman nyaur. Nah, sere ndeq nyaur, sere tertutup pintu rezeki. Ndeq takut nyaur rangkaq. Sahur wah juluq. Sengaq adeq saq ndeq teparan berkhianat. Sengaq adeq saq ndeq teparan berkhianat. Nah, mungkin nike engkah tiang sampean. Lamun araq entan tiang saq kasar, ampure nike sengaq ndeqman berajah bahase halus. Nah, endah tiang makhluk kasar nike. Lamun jaq halus saq nike, kebon nike tao.